De Weltfridde kann nëmmen erhale bleiwen, wa mer de Geforen, déi dee Fridde bedréiwen, mat kreative Mesurë begéinen. Mat dësem Saz, deen haut grad esou richteg ass wéi deemools, huet de Robert Schuman den 9 Mee 1950 seng legendär Schuman-Deklaratioun ugefaangen. Un déi Deklaratioun erënnere mer dann och all Joer den 9 Mee um Europadag. A wéi richteg seng Wierder deemools waren, beweist haut d'Existenz vun der Europäescher Unioun, dee gréisste Friddensprojet zanter Mënschegedenken, 70 Joer Fridden no Joerhonnerte bluddeger Geschicht um europäesche Kontinent. Aus der Idee vun der Ried vum Schuman ass déi éischt supranational Institutioun entstanen. Spéider huet sech doraus déi haiteg EU entwéckelt. De Robert Schuman, e franséischen Ausseminister, deen zu Lëtzebuerg op d'Welt koum a bei eis an d'Schoul gaangen ass, hat eng ganz einfach a brillant Idee, Fir de Krich tëschent deenen zwee Groussen an Europa, Däitschland a Frankräich, materiell onméiglech ze maachen, sollten déi Ressourcen, déi een deemools gebraucht huet, fir Waffen hierzestellen a Krich ze féieren, nämlech Kuel a Stol, zesummegeluecht a gemeinsam kontrolléiert ginn. An esou ass d'CECA, d'Gemeinschaft fir Kuel a Stol, entstanen. Mir feieren den Europadag dëst Joer zu Lëtzebuerg um Samschden den 13 Mee. Ganz vill Aktivitéiten sinn op deem Dag geplangt. Gëtt zum Beispill den traditionelle Village Européen, wou et ëmmer derwäert ass fir laanscht ze goen, fir déi grouss Diversitéit vun Europa mat de Bierger ze erliewen. Mee dëst Joer, wou mer, wéi der wësst, de 60. Gebuertsdag vun der EU feieren, kritt der awer och déi éischte Kéier Geleegenheet beim Walk for Europe matzemaachen. Beim Trëppeltour fir Europa. Dir sidd allegueren invitéiert den 13 Mee mat ären Europadeputéierten ze wanderen. Jiddereen no sengem Rhythmus. De Rendez-vous ass vun 9 bis 3 Auer nomëttes fir den Depart beim Groussen Theater an der Stad. D'Streck féiert iech dann iwwer 6 oder 10 Kilometer, ganz wéi der wëllt, duerch dat europäescht Lëtzebuerg, laanscht eng Partie vun den europäeschen Institutiounen. An do bleift dann och bestëmmt nach Zäit fir Är europäesch Vertrieder am Parlament ze gesinn oder fir ganz einfach e puer flott Stonne mat Famill a Frënn ze verbréngen. A wéi mer dat zu Lëtzebuerg gewinnt sinn, ass fir Animatioun fir Kanner an natierlech och fir Iessen an Drénke gesuergt. Déi néideg Informatioune fannt der op der Internetsäit, déi mer Iech elo hei ënnen ablenden. Kommt also laanscht! A gitt mat beim Walk for Europe, dat gëtt bestëmmt flott. Ech sinn natierlech och den 13 Mee do, net nëmme fir ze wanderen, mee och fir um hallwer zwou eng Ried fir den Europadag op der Plëss ze halen. Ech wäert deen Dag och mäi fonkelneit Buch iwwer de Roaming, David géint Goliath, verschenken a wann der wëllt, och fir iech ënnerschreiwen. De Rendez-vous dofir ass mueres virum Groussen Theater an nomëttes op der Plëss. An dësem Buch erzielen ech iech déi interessant a spannend Geschicht, de politesche Krimi, wéi et gaangen ass, fir elo am Juni d'Roamingkäschten definitiv ofzeschafen. Dir gesitt, um Europadag ass fir jiddwereen eppes derbäi. Ech hoffen, iech zu ganz vill ze gesinn. Kommt den 13 Mee an d'Stad, Weist Är Solidaritéit mam europäesche Projet a loosst eis Europa zesumme feieren an zesumme bauen.